Pasiente kontinua sosa ai-moruk iha klínika privada, tanba estoke ai-moruk balu nia farmásia Hospital Nasionál Guido Valadares mamuk. Daudaun ne'e ai-moruk esensiál balun iha farmásia Hospital Nasionál Guido Valadares estok mamuk, tanba ne'e pasiente balun tenke bá sosa ai-moruk iha klínika privada sira hodi konsumu to'o estok ai-moruk disponivel fali. Pasiente Esmeralda Rodrigues ne'ebé enfrenta moras raan-midar informa, nia rasik sosa ai-moruk raan-midar nian dala rua ona, tanba ai-moruk ne'e iha farmásia Hospital Nasionál Guido Valadares estok mamuk. Raan-midar nian mak la iha, vitamina simu tiha ona. Raan-midar nian mak la iha, ne'e mak dehan semana oin mak cek. Hanesan rezerva nian, musa, hanesan rezerva musa ida rua nian para hemu nian iha, tanba labele hotu mak mai foti ka lae. Sem iha, sempre iha. Dala ruma sosa de'it. Tablet ida 3 dolar. Sin, reseita hanesan ne'e duni mak ha'u. Ha'u hola dala rua ona. Semana ida-ne'e loron ida, musan tolu. Dadeer, meiudia kalan. Dala ida dala ruma hola tablet be 3 dolar ne'e dala ruma haat, dala ruma lima. Ai, la konsumu ai-moruk ne'e, ai-moruk kala hemu to'o mate de'it karik la hatene. Ai-moruk buat Timor ne'e mós hemu buat barak mós la pasa. Kuandu ita la hemu, halo ita la kole, ita sente hanesan be, ita bá hariis-fatin mós. Sin, tenke ser konsumu ai-moruk ne'e, lae ne'e kembali normál. Ligadu ho ai-moruk ne'ebé estok la disponivel iha farmásia Hospital Nasionál Guido Valadares, pasiente ne'e husu ba Ministériu Saúde atu fornese ai-moruk ba iha fasilidade saúde sira, nune'e pasiente sira labele bá sosa iha klínika privada. Para ha'u hakarak mak ne'e husu ba ita-nia governu ajuda hanesan ai-moruk ne'e ospitál mak labele falta. Ai-moruk ne'ebé daudaun la disponivel iha Hospital Nasionál mak hanesan ai-moruk ba tensaun nian ho naran enalapril, amlodipin no ai-moruk ba raan-midar nian ho naran metformin no mós vitamina C. Ligadu ho estok ai-moruk balun ne'ebé mamuk iha farmásia Hospital Nasionál Guido Valadares, maka GMN tenta konfirma ho xefe farmásia Hospital Nasionál nian, maibé la fó komentáriu, tanba presiza hetan despaxu ruma husi Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, molok fó informasaun. Enkuantu wainhira GMN tenta atu entrevista ho Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, no mós Diretór Interinu Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku, maibé xefe média Hospital Nasionál Guido Valadares hatete katak responsavel sira-ne'e iha hela enkontru. Lembra katak iha Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2026, Ministériu Saúde aloka ba INFPM hamutuk millaun 14, husi orsamentu ne'e INFPM aloka millaun 1.5 ba kategoria transferénsia públika, 650.000 selu taxa, no millaun 11.8 ba kompra medikamentu. Dilma Suzeti, GMN.